Ítara cómazottú niyoli zaiyum boi, mosjidottú niyoli zaiyum boi, hé hobe no zar. Yián Allar mosjid, yián amma onikká giros no kuwalai fariba. Onikkáre giros kuwalai bolla eçe rasta nai. Yián Allar górot zaite tui kiyólla hoóte? Iín hono hoódde hotá. Direct Allar Kuranot hoór. Allar gór mosjidor ki ókkol tará, kedmot gorí ókkol, gulam ókkol, guwor ókkol. Ítara honikka panjam boi no faribo, giros kuwalai no faribo, giros hon? Allah. Welcome to MS Arakani YouTube channel. يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. لا ضد له ولا ند له ولا مثل له ولا أمثال له ولا نظير له ولا مثيل له. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم لمعاذ رضي الله تعالى عنه: أخلص دينك يكفيك العمل القليل. أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم طهر قلبي من النفاق، وعملي من الرياء، ولساني من الكذب، وعيني من الخيانة. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان، وبلغنا شهر رمضان. جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے، تماشا نہیں ہے۔ تو کہے رسوا ہوا کو چھوڑ میاں، مت دیش بدیش پھر مارا۔ سب ٹھاک پڑا رہ جاوے گا، جب لاج چلے گا بنجارا۔ کوہ کے حرص و ہوا کو چھوڑ میاں، مت دیش بدیش پھر مارا۔ Durud Shorif fori de bekkune. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وآله وأصحابه وبارك وسلم. Durud Shorif fori gali gori kella gori, Kuran mazé Allah Durud Shorif mutallek ki hoór? إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Allah hoódde Kuranor mazé, mui Allaye, mor pak firistaye, añára foijjonto nobi Muhammador uore durud fori, durud biji. Ó bái, Allaye ki goré bóle, Rosulor uore durud fore, firista fore. Añára bekkunore hétab gorí hoódde, يا أيها الذين آمنوا, ó mor imandar, mor fuain, maiyafuain ól, tuáñra yó ekkena صلوا عليه وسلموا تسليما. Mor Habibor uore tuáñra yó durud foro. Añárattú nobilla di feçábolla kessú nai. Añárar Rosulor decóttun, yáni Modinattún beci dur doraz elakar mazé, decór mazé fori giyé goi. Hom se hom durud tuli di feçái fariyum ki no fariyum ze? اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وآله وأصحابه وبارك وسلم. Kabile kodor muazzaz samiin, murubbi hozorot ól, juwan bái bondú ól, hás gorí góror bútore bóri de maa boináin ól, Allah taalar zate pakor kuthi kuthi cukuriya. Añárar muhaddis sáb huzure, yar baade añárar Hafez Abul Alom sáheb, tará beci onorar dil bóre fán, pet bóre fán, nosihat ókkol goijjé, acá gorir bekkúne amol goriba buli. Yar baade añí onorar muúntu uggwá muktasor ayat, uggwá hádisor tukura telawot goijjí. Incállah, e hádis ar de ayator moiddé kessú hotá hoiyum buli acá. Acá gorir onora bekkúne gouror sáñte amol niyote funiba buli. Allah hoiya funoiya bekkúnore amolor niyote funibolla, hoibolla toufik dan gorouk. Muhtaram buzurg dustó, duniyar mazé ekkán jinis ekhelas asé. Ekhelas hoóde yían beci mullo jinis, beci kimoti jinis. Duniyar honó kunor mazé tuwai no fare héndilla jinis. Dóro, ekkán wazor mahfil kaim goijjí. Añárar sodagor Arifullah báiye, besara beci tiañ foicá hóssa gorí, 50 tiañre fet bárai, ratiya waz di nur fet ekkán báraiyum buli hoi, besara beci mehénnot goijjé. Toi yíanor mazé ekkán ekhelas laibo. Nomaz forir, nomaz foredde maincóttu, nomazottu ekkán ekhelas laibo. Ruza dóredde maincóttu ekhelas laibo, sodka goredde maincóttu ekhelas laibo, dhoóñr dhoóñr mela goredde maincóttu ekhelas táa foribo. Ekhelas sára honó cizor, honó amolor kimot nai, honó amolor ajor sowab nai. الناس كلهم هلكى إلا العالمون. Ibá honó hádis noó, mokula. Manúic zedún asé beggún hálakiyotor mazé, beggún dóngco adde nuksanir mazé, إلا العالمون. Kintu zetará alem báiyain asé, tará halakiyotor maze no. والعالمون كلهم هلكى إلا العاملون. Zedún alem báiyain asé, tará yó beggún halakiyotor maze. Kintu إلا العاملون, zetará elóm foriyaré, elóm modin amol goredde asé, tará halakiyotor maze no. والعاملون كلهم هلكى إلا المخلصون. Zedún amol gorí ókkol asé, nomazi báiyain asé, ruza dóroiya, zakat doiya, dhoóñr dhoóñr mela goróiya, waz fora doiya, endilla hótom fora doiya, bála bála zikir askar goróiya, tosbih goróiya, tin dinna háçoiya, tin zilla háçoiya, duniyar maze zedún amol gorí ókkol asé, beggún halakiyotor maze, إلا المخلصون. Zin eklas loi gorer, tará halakiyotor maze no. والمخلصون على خطر عظيم. Lastottú formadde, zetará eklas loi amol gorer, manúic ín dhoóñr ajor azimor maze asé. Allah kiyamotor maçor maze eklas loi amol gorer de manúic ínore dhoóñr dhoóñr ajor adde sóab dibo ya. Hozrote Muaz ibne Jabal rodiyallahu taala anhu, ziba sahabaye keram ókkolor bútore boro uggwá lidar accíl, dhoóñr uggwá militari jeneral accíl, Yamanor maze di beçadde thaimot Rosulullah sallallahu alaihi wasallame rowani hedayot dedde ekkán hotá yián hoiya, يا معاذ أخلص دينك يكفيك العمل القليل. Ó Muaz, tottún beci az foijja amol gora no foribo. Eklas loi aró gori de olfo gori amol goródde óile tolla nejat tolla kafi ói zaibo. Eklas loi aró olfo amol goille yó tolla kafi ói zaibo. Edún ora dujja amol gora no foribo. Etolla muhtaram buzurg dustó, ela eklas loi de yián beci bodda kimoti jinis, mullo jinis. Eçé añára dóro Arifullah báiye waz fora diyé, añára waz hoóir, onora fúnor. Tin zonottún ekkeda ekkeda eklas táa foribo. Zendilla beçiyainde sulor maze juttin no dile decci fua gorai mare, saman decci bodda bodda. Yá yó waz doiyattún dilor maze eklas táa foribo, mui Allare razi goríbolla. Mor murubbi ókkol dada dadi fura giyé goi, nana nani fura giyé goi, hóro gucthi fura giyé goi. Nizor báiyain ókkol zedún duniyattún fura giyé goi, الميت في القبر كالغريق في الماء. Zedún murda ókkol koborostan maze asé, tara goin fanir doriyar maze, bara doriyar maze foijje fán. One kiyal gorí só, bara doriya saigoror maze uggwá manúic foredde óile, manúic ibá ye kulor uzu sai táke, molla honikka uggwá bacor tara de feçan ne, molla ekkán nouka aiyén ne, uggwá gelem bari uddá mor foran nam basai faittum. Abar hone, ziba manúic dubi zargoi, kul sára saigor, hémikka tai no fa. Kintu kul dahá no za de, héndilla beman saigoror maze foijje de ibáye, héndilla kulor uzu sai táke. Ó musolman bái bondú ól, fordanocin ma boinain ól, añárar baf ma baf, dada dadi, nana nani, dhoóñr dhoóñr zedún murubbi ól koborostan maze giyé goi, tara yó goin fanir doriyat, yáni jahannamor oinor doriyar maze foijje fán. Uitará zendilla kulor uzu sai táke, nizor murubbi ókkole kulor nizor fuar uzu sai táke, baf moijje fuar uzu sai táibo, ma moijje fuar uzu sai táibo, bái moijje dhoóñr báiyor uzu ba cóñço báiyor uzu sai táibo. Manúic ubare zendilla honikka nouka loi tuli loile zendilla kúci óibo. Ó bái, nizor foran basaiyé de, tor ekkeda kimoti, tor ekkeda bodda ehsani óiye de. Ehsani ekka ekka dhoóñr no beci dhoóñr ze. Zindigir sual, háyate basai loiyé de, morattún feçai loiyé de. Ibá zendilla kúci ó, Ó duniyar musolman ól, nizor ekkán uccí mori giyé de, tarálla zodi kessú añára di beçaiyí de óile, endilla waz fora di beçaiyí, hótom forailé di beçaiyí, endilla tarálla sódka háirat gorí zodi di beçaiyí de óile, ubade endilla tuli loile kúci ó, manúic nizor murubbi koborostan mazé ubattún aró cót cót gúna beci kúci ó. Buzí faijjó né ze? Etolla doiyattún eklas táa. Endilla hoiyattú eklas táa foribó. Maincé gola cúndor óibolla, beci thani zana óibolla. Maze maze beci than mare de beci gom lage, hén hoibolla. Riya suma no táa foribó, maincóre daháibolla de fúna zan niyot no táa foribó. Ín homotte Allar hók duniyar maze duniyalare foóñsaibolla. Allah more alem banaiyé. Endilla agor agor zomanar maze nobi ókkol ek destikolla, ek bostilla, ek elakalla uggwá uggwá nobi accíl. E zomanar maze uggwá uggwá alem, ítara uggwá uggwá nobi ókkolor, rosul ókkolor monzilor maze, rosul ókkole zendilla Allar ahkam ókkol ummotore, koumore foóñsaiyé, alem ókkolottu ekkán zimma asé de yián, nizor awam báiyaindóre, mastor, daktor, endilla bibinno báiyain bóinainore foóñsaibar zimma asé, zimma foóñsaibar diya. Endilla ekkán eklas táa. Hádisor maze Rosul sallallahu alaihi wasallame formaiyé, ze hono uggwá maincé uggwá maincóre hoi buli aró dinor rastar maze tuli di felaiyé, hedayotor rastar maze tuli di faijjé de óile Allar nozdikor maze zibáye hoi buli Allar rastat tuli diyé manúic íba sóab hodún faibo, ebar one hodún faibo? Arob dólar maze lal uth bóle beci kimoti. Ó bái, uth de beci dami, kintu lal uth beci kimoti. Ene ze Saudi Arobor tiya 12,000, 13,000, ene ze ekká dhoóñr óile 25,000, ósse lal uth óile héttun aró beci reasonable monga. Endilla uggwá lal uth, kimoti uth. Allar rastar maze sódka goille zedún sóab no fa. Tuñí zodi hoi buli uggwá rastattún fori giyó de maincóre, Allar rastar maze, dinor rastar maze tuli di faijjó de óile, endilla nomazor maze kéra gorí di faijjó. Hoi buli nicá gorí uggwáre, tuñí hoi buli nicattún firi aiyá no faijjó. Zena gorí de uggwá maiyafua, gabise ar de uggwá maiyafuare hoi buli aró tuñí zodi dase hedayotor rastar maze ani faijjó de óile, Allar zate pake tuáñre yó lal uth sódka goijjé fán sóab dibo. Ene ze, onorattún eklas táa foribó. Ar ulla báiye añárálla, añárára hasmoinna mujja gorai hána dua diyé, lacór bek mikká ere córme cúrme óile zat diyé re baade. Endilla niyot no táa foribó. Ar hottún baade gorom faní dibo, attor dibo, ere nasta dibo, hín háibolla zaidde endilla niyot no táa foribó. Bolke Kuran adda hádisor hotá, alem ókkolor, muhaddis ókkolor zubanottún fúniyaré, yar age ziín amol goijjílam, híin loi ar uggwá dholam mari zaibo. Zendilla cúnar tuáinna ókkole fattór mazé zaiyar ói cúna dholam mare. Mare né ze, cúna ibá ki bathar naki miyal asé naki gendi asé, sar ki no sar ze? Yaiyo, onorattún hotá iín fúniyar ói, añár agor iman loi, ehónor iman loi, uggwá dholam mari sai, bec kom ki forof fai sai. Sá foribo. الإيمان يزيد وينقص، يزيد بالمعاصي وينقص بالمعاصي، يزيد بالطاعة وينقص بالمعاصي. Amma jan Aisha Siddiqar rewayot, iman hoóde yián bareyó, iman hoóde yián goteyó. يزيد بالطاعة, tuñí zettót mazé nuwaz dua beci goriba, endilla Allar Rosulor hotá beci fúniba, tuáñr dilor mazé ekkán imanor dhakka aibó, hónor zoriya tuáñr iman age 60% accíl, ehón 70%, 80% ói zaiboi. وينقص بالمعاصي, tuñí zodi naformani goró de óile, iman aní baade nomaz no foró, iman aní baade nica tano, iman aní baade zuwa kélo, iman aní baade misá hotá foriyar hók címa thélo, Endilla maiyafuain ókkol alga furuc fuain loi mato, mobailor mazé telifon maro, lombor mazé hotá hoó. Iín zodi goródde óile poigamboror pak zubane formadde, وينكث بالمعاصي. Iman homi zagói, iman dase góthi zagói, iman mindu ói zagói. Etolla fúnoiyattún dilor mazé ekkená eklas táa foribó. Añár iman loi ehón boyan fúinne de ibá loi ki bec kom ki fai? Ó se lebel asé de óile, fuan borabor asé de óile, fúni aró mun mikká aró ekkená bec gorí amol goríbolla cesta goríbar niyote fúna foribó. Faribó né incállah? Allah hoiya fúnoiya bekkúnoré eklasor sáte waz dibolla. Ene ze ehón ehón niyot de asé, añárar iín bekkún firai felaibálla, eklasor uore aibálla, Allah bekkúnoré toufik nosib formok. Muhtaram buzurg dustó, zomana zeto zeto beci fitnar torof, ene ze tezir sáte zargói. Hondilla fitna tezir sáte zargói, onora sóke dekór, nizor imanor sók diyaró soó. Mosjid háli ói giyói, nomazi homi giyói, Allar gulami goróiya homi giyói, naforman ókkol beci ói giyói. Ziyót zai yór mazé burair adda, ziyót zai yór mazé gunar adda, ya bol kela goni alaiyuwa. Asórot tóile mane beggún zagói kusai, ki foicca bura, mane eçe dari olaiyo zagói, eçe mane foçe foçe, dorhoica dorhoica, óto moloi asé de ino zagói. Tóile uzi jaiz solla en hoó aijke. Bol kela, ó ken hoó onora? Bol kela jaiz né? Tóile gobaite ero hosai ar bol kela mana no goijjo. Ó Allah, Nobi sallallahu alaihi wasallam e hádise pakor mazé formaiye, ze maincé ekkán duniyar mazé bála ham zinda goríbo, kiyamot aiye foijjonto bála ham yián uore follow gore de, bála ham yián modin amol gore de, hedún 1000 miliyon 1 kuror maincé zedún amol gorí sóab faibo, Allar zate pake usurottún zibáye no gúm mazé ham yián jari gorí diba. Ibar amol namar mazé hedún sóab beggún loi zai aró ekkuare lekí di felaibo. Alhamdulillah. Toi yar helaf ze maincé duniyar mazé ekkán guná ham zinda gorí dibo, abar ze maincé duniyar mazé ekkán guná ham zinda gorí dibo, manúic híbare, ek manúic híbar dóriya zedún manúic gunar mazé bótti óibo, 1500 manúic ekku thaimor mazé bótti ódde, endilla kiyamot aiye foijjonto zedún maincé bura ham, guná ham yián goríbo, hín beggúnor guná ókkol beggúnoré susu fong gorí aní, tutel aní baade zibáye duniyar mazé guná ham yián jari goijjé, íbare fiçot tuli dibo. Subhanallah. Abe hádis mani né añára? Nobir hotá mani né? Etolla muhtaram buzurg dustó, honó ekkán ham yián no buijjó, ham yián fare fella, eçe gom maincó dahá zar. Ekkán golti ham, guná ham, gom maincé gorér buli hoi, yián jaiz ói no fare, duniyar honó lom mazé nai, honó coriyotor mazé nai. Zeddúr faro eddúr basibálla kucíc goríba, bái, zakkua guná. Ar no kela ki guná de? Zakkua guná. Tuñí ek lombor amar nomaz cúru, nomaz no foro. Hoóde de asól no foro, hoijja asé. Abar hoijje né, nomaz no foron nan kobira guná, ekkán faiyo né. Dui lombor amar sotor dahaiyo, sotor dahai faro né. Lanatullahi alan naziri wal manzuri ilai. Sotor dahóiya, sotor sóiya, uggúaye hot tuli, ene ze, kenar ehón ere félai ranore baade. Mol gaade cónti minne duwa haf. Sotor dahóiya, ar uggúaye sóiya, sóiya, dahóiya, dunú zonor uore Allar lanot. Allar lanot hoingor. Kobira guná sotor dahón. Ói ki guná ze? Kobira guná. Tin lombor mazé diya di harahari kelaiyo. Harahari kelon nan zuwa kela. Harahari kelon nan ki kela ze? Zuwa kela. Zuwa kela fare né? Jaiz né? Kobira guná. Zuwa kela ki guná ze? Kobira guná. Sair lombor mazé zonolla ar zonottún hasorot óre. Zitara gol di faijje, hítara fal mare ormikká. Uitara nam muk hala gorí félaiye. Iya uitara tu rag ói giyói. Ítarattú hásorot ói giyói, ducmoni ói giyói. Islamor mazé ducmoni jaiz né, hásorot jaiz né? Tóile zat fua guná, mol fela ki guná de? Zat fua guná. Albatta, tuñí nomás foille, tuñí zodi sotor goijjó de óile, ene diya duiyo no goró de óite gile, harahariyó no goró de óite gile, yar baade ekzon ekzonolla hásorot no goró de óile, ene exercise olla, porisís olla, practice olla buli aró, gar cémarella buli aró kélaiyó de óite gile, tuáñr uggwá dusra hotá. Mogor un beggún córiyot faza foribo. Ín faza né? Mol kéla jaiz kengori hoó de tuñí? Hone hoó ín tuáñre? Kucúle no zaiyó eçé. Kobira guná no goijjó. Ene ze no goijjó, badi no goijjó. Allah beci guccá óiye. Aró guccá óiye. Allah beggúnore sóiyi buzí amol goríbolla toufik dan gorouk. Muhtaram buzurg dustó, tóile endilla ekkán ekkán zodi biyaram saite gile ere beggún biyaram, alem ókkol, ruhani daktor tuáñra onorare biyaram dahái dibo. Ruhur mazé ki biyaram ó, manúic ókkolor imanor mazé ki biyaram ó, Islamor mazé ki biyaram ó, kolbor mazé ki biyaram ó, ín dahái dibo. Ínor daktor duniyar hono furniture mazé no faiba, hono Amerikar mazé no faiba, hono Chittagong mazé, Dhakar mazé lon no faiba. Héndilla ekkán medical kúlile de duniyar mazé. Ín alem ókkolor mojlisor mazé boi boi nizor imanore fit gora foribo, ruhani geza ókkol hásil gora foribo. عليكم بمجالسة العلماء واستماع الحكماء. Nobi alaihissalatu wassalam formatte, tuáñrar uore zoruri, tuáñrar uore wajib, على الوجوب, tuáñrar uore zoruri, alem ókkolor mojlisor mazé boi boi dinor hotá ókkol fúni fúni nizor imanore taza gora, akidare mozbut gora, Islamor hotá ókkol cíki cíki nizor zindigire mon mikká fit gora. Allah beggúnore alem ókkolor mojlisor mazé boi, wazor mazé boi, nizor mon mikká zindigire Allah saá de, Allah kúci ó de, Rosule muhabbot goré de, endilla bála bála duniyar mazé alem ókkol, muhaddes ókkol asé de, bála bála murubbi ókkol asé de, héndilla ador goré de zindigi goríbolla beggúnore toufik dan gorouk. Faribá né incállah? Muhtaram buzurg dustó, Hozrot Imam Tirmizi rahmatullah alai, Hakim Tirmizi yó hoó ibare. Híba juwan hale, ekkán gótona asé. Juwani hale kitab kutub bini gorédde thaimot, Asim mazé uggwá beci cúndor maiya fua rumor mazé goillé goi. Dekíle dekíle fona tormus ruzar mazé Romzanot, thík duijja fona tormus haçi diye fán, endilla uggwá cúndor maiya fua. Hozrot Imam Hakim Tirmizi rahmatullah alaire hoódde, ó Imam Hakim Tirmizi, duniyar mazé tuáñr dóilla uggwá cúndor manúic ar honikka no dekílam. Añí beci uggwá hándani maiya fua. Ar sirot sega honókkan óibar nái, basa decór basa maiya fua. Kintu duniyar mazé honó uggwá morot fua tuáñr dóilla ador lade no dekílam. Tuñí ekkán añáre zorurot tán fura goró ya, barir mazé boiddé de. Etukkún mazé Imam Tirmizi rahmatullah alai, irar mazé Allar dor beci accíl, bet gorí hañdi uiththé, hañdite hañdite besarattún óine de heart attack or dóil niyas bon ói zargói. Etukkún mazé maiya fuaye Hakim Tirmizi rahmatullah alair hana deki bordac gorí no fari, aste gorí rumottún niyoli bair ói giyói. Añára kintu jumon lage. Añár imane, añár imane entú basaibo fán lage né? Añár iman héddur asé né, báfi sóna. Duniyar mazé endilla fánor mazé morot fuain, maiya fuain ókkole beci beci foredda asé. Ehón to zena beci hóros ói giyói, 500 tiya dorbar, dorbar. Ekkán 500 tiya, 5000 hóros óile tuñí zenar hóros ói giyói, fura fura gorí feler. Allare kiyó no dhorar. Allar dor duniyattún homi giyói, maiya fuain ókkole, maiya fuain ókkole nizor awasore dhoóñr dhoóñr gorí, morot fuain ókkolor hanor mazé di, النساء حبائل الشيطان, maiya fuain hodin cóitanor zal, maiya fuain de cóitanor zal buwai dibo, miça miça hotá hoibo, endilla mobailor mazé ollom ollom hotá hoi, tuáñre zenat baza filaibo, saiyó huciyar. Etolla muhtaram buzurg dustó, Hozorot Imam Tirmizi rahmatullah alaihi nizor cababor halotor mazé, abiyata halotor mazé, nizor juwani halotor mazé maiyafuattún óbai kile baiccé dé? Hona, tokwa loi baiccé dé, Allare dhorai dé tolla. Ar dinna bout kal bade Imam Tirmizi rahmatullah alaihir sul dari bagi giyé goi. E thaimor mazé endilla boiccé dé thaimot sut gori juwan hale mamala keda, uggwá maiyafua cúndor zate sor basa mai, basa maiyafua. More engori fúzi fúzi hoilde, mui ken zorurottan fura no goillum. Ori bade Allar hañse toba gori aró, ini Allattún toba gori aró, guna maf sai belai tumire. En mouka ken hara belai numa. Añára hoi duwa, ó bade cás hodin har otton no ba, cás hodin atikka bade kodor gora fore. Eçe ottún uánor afsus aiyér, ar eçe ottún sut gori Allah tokwa ai goille gai. Wallah, ze jinisore mui juwani hale, mottún beci juwanir fura accíl de thaimot, jazba accíl de thaimot, more cáhawote beci kedar de thaimot mazé. Mui de asé maiyafuar fanottún nizor tokwa loi aró basi, basi ailum boi. Aziya bura hale ken mottún uán monot uçéra. Ó Allah, mottún ken ide mui kella engori betalab fori giyum boi. Engo mone mone corminda ói, afsus gori gori besara gumot fori giyé goi. Gumottún, gumot foribar fúañti hóabor mazé nobi du jahanor badcá Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore hóabor mazé didar ói giyé goi. Abar Rosulore hóabot dekó né onora? Ere deikte to asó niya? Rosulore hóabot dekón nan sóiyi. Kella? Rosulor cóitannaye bole fottí cizor funzai ektiyar gori fare. Kella? يتشكل بأشكاله. Cóitannar Allar zate pakkan pawar diye, ite sokol bodoli fare. Kene há ói zaiboi, kene háwa boni zaiboi, kene sóol ói zaiboi, kene ciyal, kene kuñir boni zaiboi. Ítara yián pawar diye. Kintu Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor mazé cóitannaye fottí sokol ektiyar gori fare, kintu mui nobir sokol ektiyar gori no fare. Etolla mui nobire sóol dekón nan sóiyi. Hozorot Imam Tirmizi rahmatullah alaihire hoódde, ó Imam Tirmizi, tuñí beci afsus goijjó né, beci ferecan óiyo né ki? Ode tuñí zette juwan accíla, e juwanir thaimor mazé gunattún basi faijjó de, tuñí molloi zomana dhake accíl. Zomana molloi dhake accíl, mor ekkeda borkot accíl, ziyánor dara tuñí tuáñr imanor mazé pawar accíl, basi faijjó. Aziya tuñí 40 bosór, 50 bosór, 60 bosór boc ói giyé goi. Tuñí loi molloi zomana beci dur ói giyé goi. Mor ekkeda ziyán nobuwotor borkot accíl, yián homi giyé goi. Ziyán imanor mazé cáhas accíl, cáhasor mazé dase pawar homi giyé goi. Hétolla uán monot uçé de, ferecan no óiyo. Hétolla muhtaram buzurg dustó, zomana zete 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 fitrar torof engori dase tezir sáte tuáñra loi zamar loi zar goi. Manúic guna gori faille beci kúci, nuwaz duar hotá hoile bezar lage. Indinnar hotá hoile bezar lage, nuwazor hotá hoile bezar lage, Kuran hadisor hotá hoile bezar lage. Kiyá? Manúic ókkolor dilor mazé Rosulor ze ekkeda woktor borkot accíl, yián zeto dur ar eto homi zar goi de. Etolla wokto somore beci ki gora foribo? Kodor gora foribo. Boiḍa boiḍa din haçaila, somor kodor no goilla. Boiḍa boiḍa din haçaila, somor kodor no goilla. Boiḍa boiḍa din haçaila, somor kodor no goilla. Muntu asé lamba sofor, tuáñttún nai fotor hobor. Muntu asé lamba sofor, tuáñttún nai fotor hobor. Fotor mazé dóra beci, atikka zai baziba. Boiḍa boiḍa din haçaila, somor kodor no goilla, nomaz dua no foilla. Bol kela din haçaila, nomaz dua no foilla, jomaat ke no gila. Asé asé, ó bái, saigoror faní tuáñttú nái ze foto horí. Asé, ó bái, saigoror faní tuáñttú nái ze foto horí. Foicá sára zaito sailé gáth keéngorí faraibá. Boiça boiça din hárailá, cómor kodor no goillá, cómor kodor no goillá. Bol kéla din hárailá, nomaz dua no foillá, tin din náke no gilá. Etolla muhtaram buzurg dustó, boiça boiça zodi din hárai félai de óile, ene ze oinno gair koum Kiristan, من تشبه بقوم فهو منهم. Duniyar maze bol kéla thédde moijje sikkuarir maze. Ene ze, e jinis ín, añárattún jinis ínor maze imanor pawar homi giyé de hétolla, jinis ínottún añára ki no farir, basi no farir, gair koumor mucaba iktiyar gorir. Allar nobir pak zubane formadde kal kiyamotor maçor maze, من تشبه بقوم فهو منهم. Ze manúic ze koumor dizain iktiyar goriba, oinno koum ókkole goredde bol kéla ín goriba, kal kiyamotor maçor maze tarár muañce hácor ówa foribo. Musolmanor faillattú bakkai, musolmanor meçottú noi, musolmanor górot tái. Ó bái, beci afsus ar de ferecanir hotá, kal kiyamotor maçor maze mukkán keéngori dahái mosó. Allah beggúnore gairotor buza buzi, sóhi sóhi buzi, Kuran hádis motin amol goríbolla Allah beggúnore toufik nosib formok. Muhtaram buzurg dustó, añí ar uggwá ayat foijjí de hás gorí, añárar dase mahallabasi báiyaindólla. Kiyólla añárattún mosjid liyaró beci dase muckil óiye, mosjid añárattú lager. Yíanor babute añí ekkán ekká gorí gótona hoiyum, ayator mani gán hoiyum. Yar bade añárar Cékul Hádis sáb onorare kúb beci buz diyar óibo, incállah. Hozorot Imam Abu Yusuf rahmatullah alai. Abe ekkur nam fúinno né onora? Imam Abu Yusuf rahmatullah alair ekkán gótona. Hozorote Harun Rashid Badcá rahmatullah alai boro ebadot guzar accíl. Beci alem ókkolore fosón gorito. Ibar hána, hánar mojlisor maze alem sára no aito. E zomanar maze dhoóñr manúic óile alem ókkolore to fosón no gore, aró zodi hín hoitó óile, ú bazi. Ebbe betolai. Kintu e zomanar maze beci alem furus accíl, alem ókkolore muhabbot goitto, híbar dostanor maze alem sára hána no aito. Boro cób bezari, cób guzari gorí accíl. Hotá buzón né de? Hozorote Harun Rashid Badcá rahmatullah alai nizor bibi loi aró ratiya zura foijja boci aró hotá tara hoódde, eçe talakor ekkán hotá soille. Abar kiyór hotá soille de? Ei je wal tuwal no diba niki baade? Eki baade tui óile do na. Ekka cormar dua. Maze maze ekka wal diya baade belen, e pailla, e pailla saite. Hozorot Harun Rashid Badcá rahmatullah alai bibi loi aró zura foijja goppi goríbolla boicce de thaimot Hozorot Zobada rahmatullahi alaiha ibar bibir nam accíl. Eçe hotá, hotár maze hotá ron niyoli giyé goi. Harun Rashid Badcáye nizor bibire hoódde, "Ó añár bibiya, tui zodi muúntu aiyér de ratiba zodi añár decór bútore guzaródde óile, rait haçódde óile, toré tin talak." Harun Rashid Badcáye nizor bibire talak hoó diyé de? Talak tinnúa di félaiye. Talake bayen de félaiye. Ekkuare juda ói zagói de bari. Añárattú de talak hoó de baade kela fatar dóil, hozone talak ki hare de hísab nai. Ó Allah, engori bul haijje añára. Honódin alem ókkolottu dóri goijjílam né? Zindigi bór zana no óibo, fuaine dine tuáñr hotá manibo, baf no kilaibo, ma no kilaibo. Bóle, "Tui fua ekkán nosiyot goijjé, beci beyadob ói giyói. Kengori tui cúrur lóti fua bebana óra?" Cún, cún, ebbe hotá tará dóil, gail dileyó talak loi, mara goilleyó talak loi, baade durus gura no anileyó talak, baade tiya no anileyó talak, folana, ettere ettere mamala talak dóile de baade. Era heddur maze bul há cúru, gadar hamire. Gadaiye faní bóle búl gorí hále. Bicí basi táikke yíanottú. Hádisor mazé bicí mana goijjé, añí ekká no zar, Hozorot Harun Rocid Badcá rahmatullah alaihi talak di belaiye, talak aijjó foijjé né? Abe dhuli thaikké de no fore, foóli ba foijjé né? No fore ki thaikké, dhuli thaikké. Yá ibáre talak muallak gorí dhuli aijjé talak. Raittiya tákile binnoti ti foribo de. Hozorot Badcá Harun Rocid Badcá rahmatullah alaihi córminda ói giyé, ettoram ken goilló. Bicí nekkar accíl baade, bicí tahajjud guzar accíl. Bicí afsúsot fori giyé goi. Yar baade nizor decor mazé elan gorí di belaiye. Ar decor mazé zedún alem ókkol, mufti ókkol asé, bekkún aiyó, muhaddes ókkol bekkún aiyó. Añáttun góror mazé ekkán mamela óiye, añár mosala gán ekkán tuáñra tahkik gorí do gái. Alem ókkol bekkún dóla goijjé baade. Bosora cóoror mazé, ene ze Bagdador mazé, zedún alem ókkol accíl bekkún dóla goijjé, dóla gorí baade, honikkiye Harun Rocid Badcár lakkán dá céttu ói no fare. Kuran ar hádisor kitab ókkol asuli saádde Harun Rocid Badcár lakkán rasta no fa. Lattór mazé rasta no fa. Harun Rocid Badcá enke no biya, biya hoódde, enke no biya, hoódde añár decor mazé, ya, Hozorot Imam Abu Hanifa rahmatullahi alaihi duniyattún fúrai giyé goi. Hoódde ibar hono cágirid, hono decor kunar mazé asé né só. Héen hoiyére tuwai tai saádde decor ek kunar mazé uggúa, eddur mochúr nam, name mochúr no, dona tuta no dóre dui cómikka moloi. Hozorot Imam Abu Yusuf rahmatullah alaihi, zibá hár cágirid ze, Imam Abu Hanifar cágirid, ikká diyan dona. Cá dile cá rúzu ói zagói manúic. Toi alem ókkole bekkúne dola gorí saá de, honikkiye juab di no fare. Badcá sáb, tuáñr talak ibá endilla, endilla foijjé de, endilla diyó de, zibálla honókke de añára rasta no fai. Héen hoiyére ar Imam Abu Yusufore dhahaiyé. Imam Abu Yusuf rahmatullah alaihi yá imam no. Forode aró kadil kuzat bonibo. Tará suguri bonibo. Aiyóre baade ibáre mosala estefta goijjé, sual goijjé, "Ó moloi sáb, Abu Yusuf sáb, añí góror mazé nizor bibi zobadare, adiya zodi añár muúntu aiyédde ratiba zodi añár eriyalor bútore táke óile toré tin talak," héen hoilam. Ó moloi sáb, añáttun beci corom lager, buijjó, tor mazé hoilam. Añár talak uwá no foribólla honókke de rasta táile, cék táile tuñí de aiyó. Imam Abu Yusuf rahmatullah alaihi honókke de no báfi, honó mikká no uddá báfi, báfa sinta sára, ene ze bagór só bagór dóil, Imam Abu Hanifa zendilla, cágirid endilla báfi. Etún mazé hoódde, "Ó badcá sáb, tuáñttun sinta gorá no foribó, tuáñlla rasta asé." Tuáñlla ki asé? Rasta asé. Etún mazé Imam Abu Yusuf rahmatullah alaihi zetó rasta asé, ói alemor beggún sók bodda bodda gorí félaiye, ki hoór? Añára engori tuaidde honikka no failam. Ibá ekella hontú aiyér ói, ibár honó nam uddá mochúr nai. Eggúa eggúa piçir sára moloi de aiyér ki hoór cúru goijjé. Héi, báfi sinti hoóis. Añára engori Kuran ar hádis asuli sailam, badcálla fon no dekilam, cén no failam, tui ekká de hontú faili. Etúkkun mazé Hozorot Imam Abu Yusuf rahmatullah alaihi hoódde, "Ó badcá sáb, mui tuáñre ziyán hotá hoór, yían zuban hoódde no, honó hádisottu hoóinde no, honó tofsirottu hoóinde no, honó fotuwar kitabottu hoóinde no, direct Allar Kuranottu hoóinde." Ói, dolil hontú dibo de bóle de? Are Allar Kuranot. Ken Allar Kuranottu hontú diba de? Imam Abu Yusuf rahmatullah alaihi ayat fori dilar. Bismillahir Rahmanir Rahim. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. E dolil diba de. Allah hoódde Kuranor mazé, ó ruye zominor insanor zati ól, zedún zominor mazé zomin ól asé, dec ól asé, muluk ól asé, millat asé, zedún zominor mazé dec, dec ókkol asé, iín tuáñrar milkiyotor mazé óile óibo de. Kintu mosjid ziyán asé yían honíkkar milkiyotor mazé nái, añí Allar milkiyotor mazé asé de. Zedur ruye zominor mazé mosjid ókkol asé, iínor girós honíkka nái, iínor girós añí Allah. Ó bacca sáb, tuáñr bibi Zobedare aijja raite mosjidor mazé rogói, talak no foribó. Hotá buijjó né ze? Kiyólla mosjid hoó de yíanor mazé honó raza, honó sufar bituwala, honíkka fañsar muk fúalai no fare, mosjidor girós hon ze? Allah. Mosjidor girós hon ze? Allah. Tóile héçe mosjidor mazé ela mutuwalli asé, gabo gaffuy asé, imam sáb asé, muazzin sáb asé, to tará kende, tará iriyar hédmotgar ókkol. Allar gór mosjidor ki ókkol, tará hédmotgar ókkol, gulam ókkol, guwor ókkol. Tará honíkka fañsar muk no faribó, girós fúalai no faribó, girós hon? Allah. Etolla muhtaram buzurg dustó, ene ze zominor mazé zedur mosjid ókkol asé, honó uggwá maincé yián añár mosjid héen hoi dawa goille golot óibo né sóiyi óibo de? Golot óibo. Manúic ibar hotá fúni aró itará mosjid hoi añí tuáñr mosjid no zaiyum. Itará somazottún niyoli zaiyum boi, mosjidottún niyoli zaiyum boi, héen no bane zar. Yián Allar mosjid, yián ammá honíkka girós no fúalai faribá. Honíkkare girós fúalaibolla eçé rasta nái. Yián Allar górot zaite tui kiyólla hoite? Iín hono hoddé hotá, direct Allar Kuranot hoó. Hozorot Imam Abu Yusuf rahmatullah alaihi zettót mazé Kurani dolil, sóiyi dolil di faijje. Tamam alem ókkol beggún cúp ói giyé goi, nizam ói giyé goi, hámoc ói giyé goi. Etukkunor mazé Harun Rashid baccaye dahái ainné, aní aró parliamentor mazé házir goijjé. Ar Imam Abu Yusuf rahmatullah alaihi hoódde, tuñí yar age Nur Abu Yusuf, aijja lóti tuñí Imam Yusuf, Kadi Yusuf, Kadiul Kuzat, aijja lóti tuñí tará sugiri. Mecca tuñí mari bade tuáñr holomor doriya diyol faibo, tuáñr holom mecca maronor doriya diyolottún halas óibo. Ami yián tuáñre di félailam, yián tuáñr zimma. Ekkuare tará sugiri banai félaiba. Kadiul Kuzat. E duro no, he duro bos no gorer. Yar bade falkir mar ola dhahaiyé. Aba hale dhahaiyé ze, falkir mar asíl né? E zomanar fuainde falki no sinibo, de no sinibo, dolon no sinibo, falki no sinibo. Ina aijja zargoi. Beggún michinor zomanar manúic to. He zomanar maze gari gura no accíl, mar ola duizon dhahaiyé. Hey, ikká ai. Imam Abu Yusufore falkir bútore golai, tuáñra dini zone hañdol loi, ar Bosora cóoror agagura berot ubare do. Hozorot Imam Abu Yusuf rahmatullah alaihire falkir maze golai, maraye hañdol loi, Bosora cóoror agagura loi zai aró izzot der. E falki loi aró loi zaite, loi zaite aró uggwá ekkán rastar goli bai zadde héçe. Ene ze uggwá indur fuar gór asé, ze indur fuaye Hozorot Imam Abu Yusufore foronor halotot ba foijjó bade mochúr no de halotot nizor gate bai zaito no de. Tui uggwá faraiya, gura gura manúic, gorib manúic, tui añár gate bai zai no faribi. Héen hoi oli felai. Eçé uwá fote fote giya asé, gas ókkol felai de, tui gas felai de. Mar olaré hoódde, hey, mar ola, yían tiya goró. Tiya goró yían. Yar baade indur fua ítare dhahai ano, ainné. Ani baade tará hoódde, yían tui gas uggwá fela. Ítare felaiyé. Imam Abu Yusufor power ói giyé, powerful ói giyé goi. Ítattú mana forer. Hotá buzón né de, eçé beggún san tará ful ói giyé goi. Ruru nai ager dór. Mana forer, gas fela diyé, ya tul, mui Abu Yusuf aiyómor, tottú more rasta gori diya foribo, tor gas tui tuli lo, more moddi de. Abar izzot beizzot hár átot ze? Allar átot. Tuñí duniyar maze beizzoti goriba, Allah tuáñre sekenor maze beizzoti goribo. Ó faribo né, fari dibo honna ze? Allah. Imam Abu Yusuf rahmatullah alaih cóñçale baf mori giyé goi. Ítar maye beci hoctó gorí fuare fanna forai alem banaiyé dé. Hozorot Imam Abu Hanifa rahmatullah alaih sebokot dorot dede thaimot Hozorot Imam Abu Yusuf lenda funa gam maze horut banai sebokot dorot dagottú nai boi tákito. Nizor maye maincór goróni gorí morit baçi didi. Kétir mazé kub di héngori héngori gór solaito. Kiyólla cóñço hálot hone mori giyé de. Arek din na maye fua tuar, tuar, tuar. Tuaite tuaite Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihir dorosar mazé Abu Yusuf ore loi faiye. Etukkun mazé Imam Abu Hanifare dhak mare, boçar hone ze, maye, "Ówa, mulla kúlot de, ar uggwá ettún fua ite bout ham ókkol cíki faitto. E fuare tuáñr dhakottún bua gorí iri, dorosar dhakottún bua gorí iri, fua fuar laif ken borbad dor. Hono ham ókkol cíki no faitto ni?" Í ki gorá cúru goillá? Ene de no buzar mazé, guccár mazé bout dhoilla hoi félaiye zuban. Hoi félaiye, Imam Abu Hanifa ordák goijjé. Yar baade maiyafua thánda mikká óiye ar Imam Abu Yusufor maare hoódde, "Ó Abu Yusufor ma, mui tuáñre ekkán hotá hoóm, tuáñr fuar kualor mazé gíla ful de komor. Tuáñr fuar kualor mazé muhaddes de komor, alem de komor, imam de komor. Tuáñr fuare fanna foró goi." Kiyólla, alem ókkole alem sine, mastore mastor sine, dhaktor dhaktor sine, gase gas sine, bace bas sine. Asé né de mochúr endilla. Imam Abu Yusufor kualor mazé saiye mottor, Hozorot Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihir laifor mazé ki asé bekkún deki félaiye. Maare hoódde, "Ó maiyafua Abu Yusufor ma, tuáñttún aijja lóti duk gorá no foribó, góror mazé fordar bútore goli baade ebadot gorí gorí táiba, tuáñr fuar dorosar mazé fanna foribó." Ene feri. Yar baade tuáñlla mace mace tuáñr de asé endilla háiddo racon ókkol foóñsibó, tuáñlla, tuáñttún ar sinta gorá no foribó. Héngori Imam Abu Yusufore Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi feçai loi fanna forai alem banai. Etolla muhtaram buzurg dustó, hotá mui yián hoitó somot, añárattún mosjid yián beci muckil óiye, manúicottún nomás fora muckil óiye. Ene ze zeddúr fare heddúr, nizottún fuain fuain bidec asé, baf bidec asé, hoi buli, añárar, onorar mahallar mosjid tánor uzu héyal di, beggún jumá